Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwaweta wendekethyo wa kwenda kũvetangwa ovisinĩ kwa spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, Ann Kiusya, kumanĩte na kwĩtha aemetwe nĩ wĩa wake. Aiweta nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa serikali, vaingwa ilovia ona ĩmwe spika ũsu ũtũmĩĩte mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ. Aĩtye yĩtheka nzeke sya amwe ma ateti kana nĩvatonyeka ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti akethĩwa e na kyaa ĩsesonĩ ya kũng'uthũlwa kuma ovisinĩ kwa spika ũsu. Aineena kanisanĩ ya Katoleki ya Itundumwĩnĩ, Mwanthi ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩtha ĩseleetye ilovia sya silikalĩ sya kaunti, aiweta nĩ nzĩa ya kũlulutĩkya ũthũkũmi nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũko. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Kũneenea kanisanĩ ũũ, MCA ũũ nĩwetie kana ngavana wa kaunti ĩĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ta waĩle ũvetangwa kĩneenenĩ kya ĩtambya ya kwenda kũmũng'uthũla spika wa mbunge ya Masakũ ũtongoinĩ. Mwanthi aweta kana ĩtambya yĩĩ nĩ kwĩanana na MCAs kwona kana spika ndeũtwaĩĩsya ũthũkũmi wake ũndũ vaĩle. Tĩkew'a services syake sitũvikie o vandũ. Ithyĩ tũekei nĩ kenda tĩke, lakini ti request kĩ, tenda kwasya gavana nde mũvangonĩ wa mbunge, ona ndokaa mbunge. Wĩa wa mbunge nĩ wa aheshimiwa MCAs na speaker woo. Gavana ndakekiwe vovo, gavana aendee na wĩa wake wa ũthũkũmi na kũthũkũma andũ ma county. Ndakekiwe syĩndũnĩ sitũ sya mbunge, tambe kũthambya na kũthesya ĩ mbunge. Nĩ unfortunately kwasya kana nalika mbunge round ĩĩ ya kelĩ, mbesa ila twĩkĩaa sya budget sya maendeeo ma mbunge, mwaka mbee tatũmĩie 7%. Kwĩ kũmini nthĩnĩ ya silingi 100 tatũmĩie silingi 7. Mwaka wa kelĩ tatũmĩie 6.1%. Na mwaka ũũ kũvikĩa vu tũvikĩte tayatũmĩa silingi ona ũmwe. Nũkũweta maendeeo nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ nĩ mũvaka makoneka ngalĩko syonthe, ĩla ya ũvonge wa mbunge na ĩla ya executive. Ũsu nĩ wĩa waĩlĩte na speaker, newe responsible. Na isu nĩ imwe na ingĩ siũtuma tũneena tĩtasya kana maendeeo no mpaka moneke ngalĩko syelĩ, ya executive na ya assembly. Na nĩkyo tĩkũteta, na ithyĩ nĩtwĩyumĩtye, ta expectia ĩla tamwĩie twĩ na mathĩna nake, etwĩta twĩkale nthĩ tũneenanie. But instead, omaa na asya tũtwaa kotinĩ. O ta ũu nũtũlie mũtĩ serikali ya katĩ kwa kwĩthĩwa ĩtethĩĩtwe yĩũnengane ilovia sya serikali sya mĩtiũko kwa ĩvinda ĩla yaĩle, kĩĩ kwĩanana nake kũtambaĩkya ũthũkũmi nthĩnĩ wa serikali ii sya mũtiũko. Nĩtũkwona counties syĩ thĩna mũno. Oyu tũneena, vai kaunti ĩnesa ũkwata mbesa sya mwei wa kelĩ sya ũrani silikalĩ. Mbesa ila syumaa katika national government. Na twĩ mwei twangie mwei wa katano. Ĩsu nĩ myei vakuvĩ ĩtatũ. Na twĩona silikalĩ syĩ struggle mũno kũkwata mbesa ila sya ũthũkũma, sya kũĩva matakĩtalĩ, sya kũĩva alimũ. Saa ingĩ mũtĩw'e matakĩtalĩ mayasya nĩtũũkoma nũndũ tũi aive, kana tũi na insurance. Lakini ii mbesa ya mwiso syookie counties sya mwei wa mbee. No syavikie counties. Yu twĩ mwei wa katano. Silikalĩ ĩsu yĩũthĩna. Kwoou nao national government nĩyĩkwenda kũsisya kĩndũ kyu kenda nao tũikoae devolution. Na oyu campaign ĩla mbingĩ yĩendee nĩ ya devolution, nĩmwĩw'a na aheshimiwa maitũ mayasya devolution kana counties nĩsyũawe. Ĩndĩ mwĩre nĩ kweli kũtũae counties? Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.